Duw a'n tad, molianwn di. Mae ein bywyd yn llawn o ddroddion. Mae godidogrwydd y cread yn rhoi pleser mawr i ni. Ti sydd wedi rhoi bywyd i'r byd. Ac fe ddown ni'n hyd y bore hwn arglwydd i'r cwrdd diolchgarw hwn, i ddiolch i ti fod y cynheuaf y flwyddyn hon wedi gasglu. Gwna'n calonau ni'n llon oherwydd cyfoeth yn cynheuaf, a'r bara benyddiol a gawsom bob bore o'r newydd, ar o ras i ni rannu'r pethau da hyn a'r holl blant. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i chi i'r oedfa ddigidol yr wythnos hon sydd yn gwrdd diolchgarwch digidol. Ar yr adeg hon o'r flwyddyn, mae yna fynd ar y cerdded diolchgarwch yma yng Ngorllewin Cymru fel sydd mewn mannau eraill o'r wlad, mae'n siŵr gen i. Mae'n briodol felly ein bod ni'n nodi'r tymor hwn, tymor y cynheuaf, yn ystod ein hoedfa heddi. Croeso cynnes i chi gyd. O arglwydd ein ior, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Gosodais dy ogoniant uwch y nefoedd, codais dy amddiffyn rhag dilynion, o enau bebanod a phlant signo, a thawelu'r gelyn a'r dialydd. Pan edrychaf ar y nefoedd, gwaith y fysedd, y lloer a'r ser a roddais yn ei lle.
Beth yw mae droli ni ti ei gofio, a'r teulu dynol i ti ofalu amdano? Eto gwneitho sef ychydig islaw diw, a'i goroni ag ogoniant ac anrhydedd. Rhoes ti ddo awdurdod ar waith dy ddwylo, a gosod popeth dan ei draed. Defaid ag ychen i gyd, yr anifeiliaid gwylltion hefyd, adar y nefoedd a physgod y môr, a phopeth sy'n trymwyo llwybrau'r dyfroedd. O arglwydd ein iwr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Wel, diolch i chi am ymuno ni ar gyfer ein cwrdd diolchgarwch heddi. Ac yn ystod y cwrdd hwn, i ni'n mynd i feddwl am ychydig o eiriau, a fydd yn help i ni gobeithio i ddathlu gwyl cynheuaf neu gwyl ddiolchgarwch. A'r gair cyntaf wy am yn i feddwl amdano ydy'r gair rhyfeddu. Os feddyliwn ni am bethau mawr y byd o'n cwmpas ni, drychwch mas drwy'r ffenest, beth ych chi'n gweld? Falle bod rhai ohonoch chi'n gweld mynyddoedd uchel, rhai ohonoch chi'n gweud coed tal, falle bod rhai ohonoch chi'n edrych mas ar y môr, ond beth bynnag i ni'n gweld tu fas i'n ffenest ni, unrhyw beth ym myd natur, mae rhaid i ni ddweud i fod yn rhyfeddol. Meddyliwch wedyn am rhywbeth bach ac ysgafn fel adelydd pilipala, neu fysedd bach babi. Mae nhw'n rhyfeddol hefyd. A does neb yn rhyfeddu'n fwy na gwyddonwyr. Wy'n ofni dydy ni ddim yn wyddonwyr yn tu ni, ond dydy hynny ddim yn golygu nad ydyn ni'n rhyfeddu ac yn gwerthfawrogi. Mae gwyddonwyr yn defnyddio telesgop i edrych ymhell bell i'r gofod, neu maen nhw'n defnyddio microsgop i fedru gweld pethau bach yn fwy clir. Mae'r byd yn llawn o bethau rhyfeddol. Mae'r Beibl yn dechrau drwy restru'r holl fathau o bethau rhyfeddol sydd yn y byd. Y ddeiar, yr awyr, dŵr, haul, ser a lleiad, tyfiant gwyrdd ac anifeiliaid,
heb anghofio wedyn wrth gwrs pobl fel chi a fi. Wrth gwrs mae'r Beibl a llyfr gwyddoniaeth cyfoes ddim yn trio ateb yr un cwestiwn. Bydd gwyddonwyr yn trio darganfod sut mae pethau wedi digwydd, tra bydd y Beibl yn cynnig rai atebion pwysig i gwestiynau fel pwy neu beth sydd tu ôl i'r cyfan, a pam i ni ma. Dyna'r cwestiynau pwysig mae pennod cyntaf llyfr Genesis, sef hanes y creu, yn ceisio'i hateb. Ar y dechrau cyntaf mae Duw yn creu y bydysawd a'r ddeiar. Oedd y ddeiar yn aflinaidd a gwag, oedd na anrhefn i gyd yma. Ac roedd hi'n hollol dywyll dros y dŵr dwfn i gyd. Ond roedd ysbryd Duw yn hofran dros wyneb y dŵr. A dywedodd Duw, dwi eisiau golau, a daeth golau i fod. Oedd Duw yn gweld bod hyn yn dda, a dyma Duw yn gwahanu'r golau oddi wrth y tywyllwch. Rhoddodd Duw enw dydd i'r golau, a'r enw nos i'r tywyllwch. Ac roedd nos a dydd y diwrnod cyntaf. Ac os rhyfeddu o gwbl, dyna chi destun rhyfeddod. Rhyfeddu yw'r gair cyntaf. Yr ail fi'n credu sy'n helpu ni i ddathlu'r cynheia, wrth reswm ydy'r gair diolch. Pa mor aml ydyn ni'n defnyddio'r gair bach yma dwedwch? Pam o'n i'n blant, o'n i'n cael ein dysgu ddweud diolch i bobl am bethau bach bob dydd, ac i gofio diolch am anrhegion a gawniadau gynadolig neu ben blwydd. Wrth gwrs, mae bod yn ddiolchgar yn golygu lot mwy na jyst dweud y gair diolch yn diwedd. Mae'n golygu gwerthfawrogi popeth da sydd gyda ni, a pethau da sy'n digwydd i ni, a phopeth da sy'n digwydd o'n cwmpas ni hefyd. Mae'r adeg yma o'r flwyddyn yn helpu ni gofio cymaint o bethau da sydd gyda ni, ac i roi diolch i Dduw amdanyn nhw. Beth yw'r pethau da y carech chi ddiolch i Dduw amdanyn nhw heddi tybed? Ein trydydd gair heddi, wel cwestiwn yw mewn gwirionedd, sef pam. Mae yna lot o bethau am fywyd nad i ni deall nhw'n iawn. Ac wrth i ni wylio'r newyddion, mae'n hawdd iawn heddi yn diwy i ni ofyn pam. Mae'r Beibl yn ein dysgu ni fod pethau drwg yn rhan o fywyd bob dydd. Weithiau mae pobl yn dewis gwneud pethau drwg. Dro arall mae pethau drwg fel salwch neu ddamwain yn digwydd i bobl o'n cwmpas ni. Mae rhai o broblemau'r byd yn digwydd am ein bod ni'n byw yn hunanol ac eisiau gormod o bethau da i ni'n hunain. Mae yna rai pethau sy'n gallu'n helpu ni gyda'r cwestiwn hwn. Fel Cristnogion, i ni yn credu daw dydd pan wyli'r diwedd ar pob dioddef a thristwch. Fe all Iesu ddefnyddio pobl fel ni, cofiwch, i helpu bobl sy'n dris neu yn dioddef. Ac yn diw'n rhyfeddol bod Iesu yn gallu defnyddio ni sydd yn lestri pridd digon amherffeth, i fod yn gallu'n defnyddio ni, i fod yn gyfryngau i dosturi ef yn ein byd ni. Y gair nesaf ydy'r gair dibynnu. Pam oedd Iesu'n bita gyda'i ddisgyblion, oedd e bob amser yn rhoi gweddi o ddiolch am y bwyd oedd o'i blaenau nhw. Fe ddysgodd Iesu weddi i'w ddisgyblion oedd yn cynnwys y geiriau, rhoi ni ddigon o fwyd i'n cadw ni'n fyw am heddi, neu fel bydde ni'n fwy cyfarwydd wrth gwrs ac hen gyfeithiad, dero i ni heddiw ein bara beunyddiol. I ni'n defnyddio'r un weddi heddi yn ein heglwysi ni, yn ein hysgolion sul ni, yn ein hysgolion ni, ac yn ein defosiwn personol. Ac wrth weddio'r geiriau yma, i ni'n cofio'n bod ni'n gwbl ddibynnol ar Dduw am bethau mwyaf syml bywyd. Bwyd, diod, cartre, gwres. Ond mae'r weddi'n ein hatgoffa ni hefyd beth yw'r pethau eraill i ni hangen gan Dduw. Cariad am y ddeiant,
nerth i fynd ymlaen, a help i wybod siwt i fyw. Mae'r weddi yn ein hatgoffa ni hefyd fod Duw yno i wrando arno ni, ac i'n helpu ni. Gweddi'r arglwydd. Ac ar yr adeg yma'r flwyddyn, ni'n cofio hefyd siwt i'n dibynnu ar ein gilydd. Bydd y ffarmwr yn tyfu cnydau a llysiau, yn gofalu ar ôl gwartheg godro mwyn iddyn nhw gynnyrchu llath. Bydd dosbarthwyr yn cludo'r cynnyrch mewn loriau i farchnadau a siopau. Bydd ffatrioedd yn troi'r cynnyrch yn fenyn a chaws neu'n brydiau parod i ni. Bydd y siopwr yn darparu amrywiaeth o fwydydd ar gyfer y cwsmeried, a'r siop leon yn sicrhau nad oes rhaid i ni grwydro o'n hardal gobeithio mwyn prynu angenreidiau bywyd. Adeg y cynheia, i ni'n cofio ein bod ni'n rhan o rwydwaith a phob un ohono ni yn ddibynnol ar eraill yn ein byd ni heddi. Ein gair ola ni heddi yw gofalu. Mae'r 8fed salm a ddarllenau sy'n gynt yn yr oedfa yn ein hatgoffa ni fod Duw wedi rhannu i ofal dros y ddeiar a'i phobl gyda chi a fi. Rwy ti wedi wneud yn feistir ar waith dy ddwylo, a gosod popeth dan i drad, defaid ac ychen o bob math, a hyd yn oed yr anifeiliaid gwylltion, medde'r salmydd, yr adar sy'n hedfan, y pysgod sy'n y môr, a phopeth arall sy'n teithio ar geryn tymoroedd. Sawer dydd oedd rhai pobl yn meddwl fod hyn yn golygu fod hawl gyda ni i ddefnyddio holl adnoddau'r ddeiar, heb boeni am bobl eraill, nag am y blaned ei hun. Ond erbyn hyn, mae Cristnogion a llawer o bobl eraill meddylgar yn ein byd ni yn gofyn o ddifri sut y gallwn ni fyw ar y ddeiar yma mewn ffordd sy'n golygu fod pawb yn cael rhan deg o'r bwyd a'r adnoddau. Maen nhw'n gofyn hefyd sut y fedrwn ni wedyn siŵr nad yw ein ffordd o fyw yn gwneud cymaint o ddrwg i fyd Duw o hyn allan. Beth am i ni feddwl am rai ffyrdd y gallwn ni ofalu am bobl y blaned hon ac am fyd Duw? Mae mediadau fel Cymorth Cristnogol a TFund yn gweithio gyda ffermwyr mewn gwledydd sydd ddim wedi datblygu, i'w helpu nhw i gael cynheia gwell. Fe allwn ni gyfrannu hefyd i helpu'r bobl yma, fel y bydden nhw'n medru dathlu'r cynheiaf gyda ni. Mae yna fanciau bwyd mewn llawer o ardaloedd erbyn hyn, ac wrth gwrs smoni moyn bod nhw'n bod, a presured y dydd pam na fyddwn nhw mwyach, ond ar hyn o bryd mae hangen nhw. Mae rhoi parsel o fwyd i deuluoedd sy'n bryn o arian yn ein cymdogaethau ni. Gallwn ni gyfrannu bwydydd i'r banc bwyd i'w helpu nhw. Bydden nhw felly yn medru dathlu'r gynheia gyda ni hefyd. Mae yna newidiadau bach a gallwn ni wneud un ffordd o fyw sy'n golygu'n bod ni'n defnyddio llai o adnoddau'r ddeiar. Ac wrth wneud y pethau bach yma, o ddydd i ddydd, fe allwn ni wneud yn siŵr fod byd hardd Duw hefyd yn medru ymuno gyda ni i ddathlu y cynheiaf eleni. Ac wrth i fi dynnu at ddiwedd y sylwadau hyn, tybed ydych chi'n gallu cofio'r 5 gair sy'n mynd i helpu ni ddathlu'r cynheiaf eleni? Rhyfeddu, diolch, pam, dibynnu a gofalu. Gweddiwn y bydd Duw yn ein helpu ni ddal y geiriau yma yn ein meddyliau, i dderbyn y geiriau yma ein calonau, ac i weithredu'r geiriau yn ein bywydau. Yn enw Iesu Grist. Amen. Tydi sy'n ddeil o'n gollom can fy nghyw mawr am Duw. Dyddoniau ddi o'm hangylch maint bob awr yr wyf yn byw.
Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, ein creawdwr a'n cynhaliwr, tro'n atat mewn gweddi nawr arglwydd gyda chalonau diolchgar iawn. Arglwydd i ni'n diolch i ti am bob peth sydd yn llenwi ac yn lloni'n bywydau ni. Ond yn arbennig ar yr adeg hon o'r flwyddyn, i ni am ddiolch yn arbennig i ti am y cynheuaf. Diolch i ti am yr wyl hon yr ydyn ni'n dathlu gyda'n gilydd. Diolch am draddodiad y cwrdd diolchgarwch sydd yn ymestyn yn ôl gan rifoedd lawer. A diolch bod yr arfer o gynnal act gyhoeddus i ddiolch i ti am y cynheia yn parhau hyd heddi. I ni'n ddiolch i ti arglwydd am ffrwyth y tir, am gynnyrch y tir. Diolch am bob peth sydd yn cadw ni'n iach. Diolch arglwydd dy fod ti wedi caniatáu glaw a heilwen a gwres mwyn diogelu'r cynheuaf yn ein gwlad ni eleni eto. I ni'n diolch i ti arglwydd fod ti di'n bendithio ni hefyd y synhwyrau i fedru mwynhau a gwerthfawrogi'n iawn gogoniant ac ysblonded y greadigaeth di. Y ddawn i flasu cynnyrch y ddeiar, y ddawn i aroglu ffresni'r awyr, y ddawn i glywed can yr adar, y ddawn hefyd i deimlo cyffyrddi ar llaw a theimlo cariad arall. Diolch i ti arglwydd. Ond arglwydd yn unau yn dathlu y cynheuaf a'n hysgu boriau yn cypyrdau ni'n llawn. Y mae'n gyfrifoldeb arno ni o ddewentadu gofio my'r heini, lle mae'r cynheuaf wedi methu yn ei gwledydd. Wedi methu mewn ambell i le oherwydd stormydd, y chorwyntoedd a llifogydd. Wedi methu mewn llefydd eraill oherwydd sychder a diffyg glaw. Arglwydd mae hyn yn profi ni eto pa mor ofalus mae angen i ni fod wrth i ni geisio gwarcho'r y ddeiar hon. Y mae newid hinsawdd yn effeithio y ddeiar yn fawr iawn. Ac wrth i ni ddiolch i ti am dy greadigaeth di yn ystod yr wyl arbennig hon. Helpa ni arglwydd i ymwrolio'r newydd i fod yn stiwardiad da o dy greadigaeth di. I edrych ar ôl y greadigaeth hon, mwyn i ni ffasio ddi mlaen i'r genhedlaeth nesa'n ddiogel. Fel y cedwyr i'r oesoedd a ddel, y glendid a fi. Arglwydd i ni anfanteisio ar yr wyl hon gwyl ddiolchgarwch i ddiolch i ti am bopeth, rwy'n dyn ni'n derbyn o ddwylaw di o ddydd i ddydd ac o awr i awr. Ac yn sicr nid unwaith y flwyddyn i ni fod i ddiolch i ti. Ac yn i am ofyn i ti arglwydd am dyfyddeiant achos i ni'n gwybod fod ein deisifiadau ni yn fwy niferus o lawer na'n diolchiadau ni. Rhyw bobl fel na i ni, ynddo fe. Mae eisiau rhywbeth arno ni drwy'r amser. A pham ni'n derbyn y peth hwnnw, i ni eisiau rhywbeth arall, neu ni eisiau mwy. Arglwydd, gwna ni'n fobl bodlon ein byd ni. A maddau ni arglwydd fod yr awydd yma ni i gasglu ac i gynilo drwy'r amser. Helpa ni arglwydd i'r rhannu'r hyn sydd gyda ni ac eraill. Ac i ni'n mawr obeithio fod yr adeg hon o'r flwyddyn a'r wyl hon yn gyfle hefyd i ni gefnogi elusennau sydd yn cefnogi eraill, ein banciau bwyd lleol ni, apeliadau yn elusennau, cymoedd Cristnogol a tia ffynd ac elusennau tebyg. Oherwydd arglwydd, mae yn gwneud i ni i sylweddoli'r newydd fod na angen mawr yn ein byd ni, a bod yr angen hwnnw hefyd ar ein stepyn drws ni. Na foed i neb ohono ni edrych mas rhy bell, oherwydd y wyddon ni gyd fod na angen yn ein cymunedau ni wrth yn trad ni. Helpa ni arglwydd fel dinasyddion da i ymateb i'r angen, a hynny wrth i ti ein hysgogi ni, nid yn unig i eiriol dros bobl eraill, nid yn unig i gofio amdanyn nhw mewn gweddi, ond hefyd i gefnogi ym mhob ffordd ymarferol bosib. Arglwydd, diolch i ti am Iesu Grist, rhodd yr holl roddion, bendith yr holl fendithion, a phrif destun ein diolch ni i'r bore hwn. Diolch i ti am ei weinidogaeth ar y ddeiar hon. Diolch am yr hyn a ddysgodd e. Diolch am y ddylanwad a gadawodd. A helpa ni arglwydd i fod yn driw ac yn ffyddlon iddo fel disgyblion. Ac i fynd ynglyn â'n gwaith yn llawen ac o ddifri, a chyda'n holl nerth, wrth i ni geisio byw yng nghysgod Iesu, a cheisio efelychu ffordd Iesu,
a cheisio dilyn ôl trod Iesu Grist, arglwydd Iesu, disg i'm gerdded trwy y byd yn ôl dy drod. Dyna'n gweddi ni'n syml arglwydd wrth i ni ddathlu a diolch am y cynheuaf heddi. Derbyn ein diolch diffiant felly, a hynny yn enw Iesu, ein harglwydd angwaredwr, yn dysgodd ni wrthweddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddyw'n unna i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, ethi'r gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Erbyn bod chi yn clywed yr oedfa hon heddi, fydda i lan yr awyr yn rhywle ar yn ffordd i wlad Tai i gynhadledd arbennig, cymundeb eglwysi diwygiedig y byd. Ac felly fydda'n eich cyfarchu o'r wlad honno gobeithio di Sul nesaf. Yn y cyfamser, bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân aros gyda ni oll. Amen.